Hazme un Google, guys. Das heißt gut, Mr. Earth. Sind wir gar nicht. Kaverin. Ja. Ob sie nur Karin, oder? Karin. Karin. Adran gynta yn Cyngred Abertefi. Cyngred un yn y Ceredigion. Yn dda iawn. Caled. Lan a lawr, yn eill y colli. Mae'r hwyl dal yma. Bob amser cei newydd. Castell newydd. Os wedi chwarae yna, sa'i offi nhw nawr. Pwys mas i dogs. Caled Bica. Wel, fi yw e. Sori yw play o gorau yn y tîm. Oh, Mike Glover. Mike Glover. Fi. Tiki-taka a bob tro. Tiki-taka a long ball. Hwyl, cwrw a cymdeithas.